إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. ХӀай ийман диллина нах, хӀай ша цхьаъ вина хилла болуш болу шен лайш, шайн догӀмаш, шайн доьзалийн догӀмаш жоьжахатин хьалха далош боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху: كلكم راع ومسؤول عن رعيته. Шу хӀора къу ву шуна, шен Ӏуналлех хӀоранна ша жоп доьхур ду шуна боху. Сийлахьчу АллахӀ Дала шегара жоп доьхур долуш ду шуна боху. Вай дуьйцуш ваха догӀуш дара, дас, нанас шен доьзал ийман чохь хьалакхиош, цара уггаре хьалха даккха дезарг хӀун ду? Цхьадолу белхаш дийцира вай. Уггаре хьалхарниг, уггар коьртаниг, бусалба вежарий, иза дара, эцу дас-нанас шайгара дин гайтар, шайгара хаза масал гайтар, шайгара Ӏибадат гайтар, шайгара оьздангалла гайтар, шайгара гӀиллакх гайтар, шайгара оьзда къамел гайтар, шайгара собар гайтар, шайгара дика Ӏамал-Ӏибадаташ гайтар. Эцу доьзална ша-ша Делан дика лайш хилар схьагойтуш, царна масалаш гайтар. ХӀунда аьлча и доьзал хьоьга ладогӀарел хьалха ахь лелочуьнга хьоьжуш долу дела. Ахь хӀун лело хьажа хьан доьзал? Хьо муха ву хьажа иза? Хьан къамел муха ду хьажа иза? Хьан Ӏибадат муха ду хьажа иза? Хьан гӀиллакх муха ду хьажа иза? Уггаре хьалха ахь къамел дале, уггаре хьалха цига хьожуш ду и доьзал. Цундела шегара хаза масал гайтар. Эцу доьзална массо а диканиг а бен шегара ца гайтар, иза уггар коьрте ду иза. И доьзал кхиорехь ийман чохь уггар хьалхарниг ду иза. Цул тӀаьхьа вай хьахдира, эцу доьзална хьекъал лучу хенахь, цуьнан кхетам лучу хенахь, цуьнан цхьа хьехам бечу хенахь меттиг харжар, там болуш хила йош йолу меттиг харжар, вай хьахийра иза, яа-меа охьахиъча, иштта доьзалца араваьлча, иштта меттигаш хьахбира вай, вайн дино билгалбаьхна болу. Иштта вай хьахдира и доьзална юккъехь нийсо яр. ДӀадаханчу хутбангахь вай хьахдира иза. Цхьаболу доьзалш хьа ца къестабарел, хьа ца къестабар вукхарна тӀехь. Цхьаболчарна массо а гӀуллакх дан гӀерта хьо, вуьйш, шаьш хене бевр бара уьш-м, церан таро яр, атто бара, кхидерг дара уьш-м, ларур бара, уьш-м сахьар бара бохуш, цхьаберш дӀа а теттина, цхьаберш айба а айбина ца лелар. СовгӀат деш делахь, я цхьанна цхьа дакъа деш делахь, цхьатерра дакъа дара царна юкъехь. Царна юкъехь нийсо яр. Иза имхьав чохь долуш долу хьал вистхиларций, хьастарций, бер делахь, кегий бара уьш марбохкарций, царна бат аларций, массо а хӀумангахь цхьатерра доьзална внимание яр, иза чӀогӀа коьрта хилар вайн билгалдаьккхира. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хилла долуш долу хьадис вай хьехадира: шайн доьзалш юкъехь нийсо елаш, шайн доьзалш юкъехь нийсо елаш, шайн доьзалш юкъехь нийсо елаш аьлла, вайн Элчано кхузза кхайкхадира иза. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Нийсо ца йича хӀун хуьлу? Дера хуьлу, царна юкъехь цабезамаш хуьлу, царна юкъехь хьаханаш хуьлу, кхано и да-нана къанделла дӀа ма даьллинехь, иза да-нанас иштта цхьа гулдой латтадо и доьзал. Амма и да-нана дӀа ма даьллинехь, царна юкъара гергарло дӀа а долу. Цундела нийсо чӀогӀа хила еза. КхидӀа ваха доьлху вай тӀаккха. КхидӀа муха хила веза, да, нана муха хила еза шен доьзалца аьлча, الابتعاد عن كثرة اللوم والعتاب. Дукха бехкаш бахарх, дукха совнах къамел дарх, дукха тӀех гӀовгӀа ярх, оцунах лардала деза и да-нана. Тахана вай чӀогӀа вай дегӀанаш, вай догӀмаш тӀехь болх бан безаш, вай массара а ладогӀа дезаш хӀума ду шуна хӀара. ХӀунда? Жимма ша аьлларг ма ца хиллинехь, я ша аьлла хила долуш долу жимма сиха и чекх ма ца даьллинехь, хӀума ма лаьъна, сиха и чекх ма ца даьллинехь, я цхьа хӀума аьллачарна, я и хӀума нийса ца кхийти и хӀума. Муха бара аьлла хатта йиш йоцуш. Иштта, юха тӀаккха цунна тӀехь луьй иза. Яьсса хӀума ю хьо, ледара хӀума ю хьо, хӀун яздинарг ю хьо бохуша, вай ца юьйцуш хӀума ца юьйту, оьгӀаз а доьлхий, галдаьлла даьлларг дуьйцу вай доьзал. Иза мегар долуш дац. Ле, ахь лелийна, хьайн дегӀан там бина, хьайна оьгӀаз, хьайн оьгӀазван там бина, ахь гӀовгӀа ярх, Эцу доьзалхочун цхьа а ахь зе дар доцург, цуьнан психика галъяккхар доцург, ахь цуьнан цхьа а пайда беш бац ахь, зе ду ахь цуьнан дийриг. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и муха хилла те берашца, кегий берашца, доьзалшца? Цо еш хиллий те гӀовгӀа? Цо деш хиллий те дов? Цо бохуш хиллий те бехкаш? Цо олуш хиллий те цхьацца дешнаш? ХӀан-хӀа. Вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккара 13 шо а даьхкина, Мединате хӀижрат дина дӀавеанчу хенахь, Анасан нана еара Анас валош. Жима вара иза цу хенахь. ХӀай Делан элча, хӀара кӀант хьайн хӀусамехь а витахьара ахь, хӀокхо тӀеяхьург тӀе а йохьур ю хьуна, хӀокхо хьаяларг хьа а йохьур ю хьуна, ахь дӀахьаваларг дӀа а хьур ю хьуна. Иштта хьан чохь гӀуллакх деш, хьуна массо а тӀеяхьург, схьаяхьург, кхин дохьург, хьуна чохь иштта, хьуна гӀуллакх деш вита лаьара шен, хьовсийша. Нана, шен бархӀ итт шо долуш долу бераш шен мел дукха деза нана. И шена уллехь оьццул, и шен ша вай волуш, шен кӀант шен оьццул дукха везашехь, Делан элчанна царна витина цо иза. Элчанна тӀаккха ша волчу хӀусаме дӀа а витина иза. Элчан хӀусамашка хьала а кхиъна иза. Цундела, хаза нехан санна даккхий беркаташ а хилла, хаза нехан санна хӀокху умматехь вовза а вевзаш, къематде даллалц тахана вай санна вийца а вуьйцуш, Анас хилла-кх цунах, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Нана иштта хила еза. Шена дезарг тӀаьхьа а теттина, шен доьзална дуьне а, эхарт а цуьнан маслахьате хиндерг хӀун ду а хьаьжна, и харжа деза нанас. Нано иштта хила беза. И доьзал шен уллехь везашехь, уггар хьоьста хан яра иза, уггар доьзал самукъадолу хан яра цуьнан, хӀетте а Делан элчанна царна витина хилла-кх цо иза. Эцу итт шар чохь, эцу Мединатехь элчанна даьхкина долуш итт шар чохь, вайн элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан хӀусаме хьала а кхиъна и Анас. Цо аьлларг деш, цуьнан гӀуллакх деш, даимана цуьнан къамелаш ла а доьгӀуш, цуьнгара беркаташ хьаоьцуш, Делан элчанах хьирчина иза итт шарахь. Ма ирс долуш стаг хилла иза. Ма ирс долуш бер хилла иза. И дика бохам бинарг мила ву цуьнан тӀаккха? Нана ю-кх. Нана ю-кх. Цундела ден-нене хьажа дукха хӀума ду. И кӀант декъала хиларехь, и ирсе хиларехь, и ийман чохь кхиарехь. Вайн элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, итт шарахь цуьнан хӀусаме хьалакхиа хилла волуш ву Анас хӀун боху хьовсийша. Ша итт шар чохь элчанна хӀусаме хьала а ма кхиъна ша, шен нана цуьнга дӀа а велла, цуьнца цхьаьна витина. Цкъа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша вахийтинчохь, вогӀучохь, шегара ша жима хиларе терра, сих ца дина хир ду цо, я дицделла хир ву иза. Цкъа ша дина хилла долуш долчу хӀуманна, хӀара хӀунда дина аьлла, дӀа хӀума ца дина цо шен, ша дан ца дезаш дина хилла долуш долу хӀума. Я ша ца деш дитина хилла долуш долу хӀума, и хӀунда ца дора аьлла, дӀа хӀума ца дина шен. Цкъа дов дина дац шен элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма муххале а вайн элчано хӀун олуш хиллера цуьнга? Цкъа элчано хьажийна и санна. Йо, тӀаккха суьрта элчано аьлларг кхочушдан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀахьаьдда хилла волуш волу бер ма ду хӀара. Ловш бераш гина, бераш сан эгӀаваьлла сецца ловш хилла. Пайхамар тӀаккха цхьа хан яьллачу хенахь ара а ваьлча, цо хабар ца деаш, араваьллехь. Араваьлла, иза воьдуш, тӀаккха хӀара бераш сан ловзуш хилла. Элчано аьлла цуьнга: «ХӀай, Анас, ас хьайга аьлларг дирий хьан? Вахарий хьо?» ТӀаккха Анас боху: «Ой, Делан элча, дӀаиккхина воьдуш ву хьуна ша», аьлла, сихонца хьалаиккхина ведда вахара ша. Хьовсийша, дов деш ца хилла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Бехкаш бохуш ца хилла. Тахана вайн бехкаш баьхна а, дов дина а ца хьаьжча, неӀалт кхайкхадо вай. Делан неӀалт хилла хьуна. Делан неӀалт хилла хьуна. Хьан яздина, хӀун яздина, хӀун яздина? Деда, хӀун яздина? Вай ца юьйцу хӀума яц. Шен доьзална неӀалт муха кхайкхор ду дас-нанас? Шен доьзална бехкаш муха бохур бу? И чеха муха вир ву? Хьо яц хӀума ю бохуша, цуьнан тӀаккха хьо борз ю, хьо лом ду, хьо баха дезаш долу. Ахь кхана Ӏуьйранна хьо санна кху лом хилла лаьаш ву хьо кхана Ӏуьйранна, ахь яц хӀума ю бохуш хьала а кхиъна. Цундела бехкаш баха ца беза. Ала деза, ала деза, билгалдаккха деза, билгалдаккха деза, хьекъал дала деза, кхетам бала беза, хӀунда аьлча кхетам ло, хьекъал ло хан ю церан. Кхетам ло, хьекъал ло хан ю, а хьан хан хӀун ю ахьна аьлча, цуьнан хьекъал дала хаар ю хьан хан. ГӀовгӀа яр яц хьан хан. Цундела бехкаш бахар бусалба динехь доьзалшкара иза дика дац. Хьехар а дан деза, билгалдаккха а деза. Цундела Ӏеламнаха хӀун боху хьуна аьлча, хьайн доьзалхо и сийсаз ма ве иза, иштта ву хьо, вуьшта ву хьо бохуша, цуьнан цхьацца цӀераш олуша, цуьнан цӀераш ма тахка цуьнан, вон цӀераш ма тахка цуьнан. ХӀунда аьлча, оьрсийн маттара аьлча, хьан выпускник ву иза. Хьо ву иштта Ӏамош верг. Нагахь санна ледар валахь хьан бехк бу хьуна иза, дика валахь хьан бехк бу хьуна иза. Цундела къахьега иза, эхь, аравоккхуш верг, тӀаккха иза дика хиларехь, ахь къахьега деза хьуна. «ولا يكثر عليه الملامة», في كل وقت, массо а замангахь дов деш, чегӀош, и къамелаш дукха ма дойла, бакъдолуш, فإنه يهون عليه الملامة وركوب القباحة. ТӀаккха и доьзал даимана а яьссам ю хьо, жуьлиг ю хьо, хӀун аьллиниг ю хьо, тешаме хӀума яц хьо бохуш хилчи, къулуш, кхана Ӏуьллина ша тешам боцуш шега цхьа хӀума долчу хенахь а, соьга и тӀаккха олуш долуш ду сан дас, тешам боцу хӀума ю олий. Ай, сан дас, со и тӀаккха олуш дара жуьлиг ю бохуш. Ай, и тӀаккха сан дас олуш дара суна латахь вац бохуш. ТӀаккха цуьнан наха эн дерг, шен кхана Ӏуьллина наха эн дерг цуьнан чот ца хета. Цундела, хӀан-хӀа, хьо къонах ву хьо, хьо умматан къонах хила везаш ву хьо. Хьо умматан къонах хила везаш ву хьо бохуша, иштта хьалакхио везаш ву хӀора дас, нанас шен доьзалхо. ТӀаккха, иншааллахӀ, оцу хӀуманна тӀехь тӀекхуьур ву иза. Оцу вай ХьажцӀахь хилла волуш волу, цхьа дуьненна вевзаш хилла волуш волу хьафиз ву-кх, хӀинца а волуш ву иза, Судайс олуш хилла волуш ву. Оцо шен къамел дечу хенахь олу-кх цо, ша жима волчу хенахь, ша кхета вала веллачхьанний дуьйна, шен нанас кхиъна ву ша, оцу шен нанас алара шега боху, оцу хьалми чохь имам хила везаш ву хьуна хьо. Оцу хьалми чохь имам хила везаш ву хьуна хьо бохуш, шен нанас хӀокху Къуръан Ӏамадуьйцуш, догӀу Къуръан Ӏамадуьйцуш, доврашка дӀа а са вуьгуш, иштта Къуръан Ӏамадуьйцуш, иттех хьалакхиийнера ша боху, юха ша онда ваьллачу хенахь шен цхьа Ӏалашо бен я яцара боху. Оцу хьалми чохь имам хила а бен. Гой шуна, тахана дуьненна вевзаш ву иза. Шен Къуръан дика хаарций, Къуръан хаза дешарций а. Дуьненна вевзаш ву. Цундела и доьзал, хьо иштта хила везаш ву хьуна, хьо хьафиз хила везаш ву хьуна, хьо Ӏелам стаг хила везаш ву хьуна, хьо бусалба нахана хьехам беш, хьехамча хила везаш ву хьуна, хьо дика стаг хила везаш ву хьуна, хьо бусалба нахана юкъахь машарш беш, маслахьте, беркате стаг хила везаш ву хьуна, хьо я хьо нахана дарбанаш деш, дика лор хила везаш ву хьуна бохуш, иштта доьзал, иштта кхио безаш бу оцу дайша-нанойша. Иштта, ворхӀалгӀаниг хӀун ду аьлча, оцу доьзалшна, кегий болуш болу оцу доьзалшна цхьацца хаза дийцарш дийцар. Мел дукха ду и дийцарш. Хьайн доьзал цкъа а хиъна, оцу доьзална ИбрахӀим-пайхамарх лаьцна дийцар дийциний ахь, Ӏалайхиссалам. Цо ИсмаӀил шен ненан царний хӀинца ХьажцӀа долчу меттигехь уьш Ӏадбитар. Оцу ИсмаӀил нанас хи цхьа жиммалал хи а, жима хурманаш йитина дӀавоьдуш хилла волуш волу ИбрахӀиме мохь тоьхна элира: «Нах Делах, тхо хьан хьаьнах тешна дитина ду ахь?» аьлла. ИбрахӀима элира: «Ша Делах тешна дитина ду, Делан омран царний дитина ду шу. ТӀаккха АллахӀ Дала тхо зе дойур дац хьуна делахь», аьлла. Оццул ийман долуш яра иза хӀусамнанацина. ТӀаккха АллахӀ Дала иза Жабраил-малик даийтина, цигахь царна хи далийтина. Тахана а дуьнено молуш ду и Замзам хи. Тахана дӀахедаш дац иза. Иза гӀамар аренгахь хьалакхуьуш, хьаладолуш дара и хи. Иштта цул тӀаьхьа нах цига, нах тӀегулбалар, юха цигахь, тӀаккха ИбрахӀима Делан омранца ИсмаӀилца гӀо а деш, цара цигахь ХьажцӀа доттар, кхидерг, кхидерг, ИбрахӀим-пайхамар цӀерга кхоссар, и цӀерга кхоссар хӀун бахьана дара, и Дела цхьаъ ван тӀе дӀа ца валар, ширк ма де цо бахар, Дела цхьаъ ву, Ӏибадат дан хьакъ дерг цкъа а Дела бен вац. Аш шен Ӏибадат дийраш, уьш жаӀарш ю, уьш тӀулгаш ю, уьш цаьрга карах цхьа а дика гӀо дац. Мел дукха хӀумаш ду. Вахьа-кха, хьан доьзална хӀора буьйсанна цхьацца къиссат дийца. Цхьацца дийцар дийца цунна. Акъраъ, абрас, аӀма, вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, зийна хилла волуш волу кхоъ, вай масийттаза хутбангахь хьагӀадина, бӀаьрса доцург, барс цамгар ерг, иштта юьхь тӀехь чо боцуш, чо, кху йо, коьса хилла волуш волу стаг, церан хьокъехь Дала уьш муха зийра, уьш зийча, Далла шена шукур динарг муха декъала хилира. Шен шукур ца динарш, шайн Дала дина хила долуш долу диканаш дицдинарш муха дӀаазбевлира, дийца царна. 1000 динар даьккхина, ша хьуна хӀокху хенахь 1000 динар дӀалур ду хьуна аьлла, декхар даьккхина, хӀорда дехьаваьлла хила волуш волниг. 1000 динар дӀадала дӀаволчу хенахь, хӀордан сехьавала, хӀорда кема доцуш, шен бӀаьрзавелла лелар, шегахь болуш болу тешам галбалан кхоьруш. Ша хӀун де те бохуш, юха цо и ун юкъа а диллина, я АллахӀ Дела, хьан дӀакхача дахьарахь, хьан дӀакхачахь дӀакхочур ду, ца кхачахь ша, шена тӀехаа хӀорда кема ма-хиллинехь ша дӀакхачор ду аьлла, и аса юкъа а диллина дӀадаьхьна хилла, важа а, шен агӀор шен декхар хьадоӀур дац те бохуш лаьттина, лаьттина, кхин цхьа а хӀорда кема ца деачи, эцу йистехь хӀорда хьакхавессина ухилла, делахь шен цӀе лато дика хир ду кхара ву аьлла, и цо дӀа а даьхьна, чу дӀадаьхьначу хенахь, цо гӀовш даьккхина шен даго, цу чохь вукху дазина кехат а хилла, шен схьаван йиш ца хилира хьуна. Ша Деле караделла хьуна хӀара ахча, Дала дӀакхачаре сатуьйсуш аьлла, кехат а язйина, хӀокхунна 1000 динар эцу чу диллина хилла цо. Гой шуна, тешам муха бу иза, декхар боху муха бу. ТӀаккха Делан Элчан сират, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цо кхайкхам муха бина. И ша кхайкхам бечу хенахь, цуьнан мел накъостий хилла, цуьнан мел мостагӀий хилла, цуьнан мел хала дара. ХӀара уммат моццул дукха дезаш, хӀокху умматех Делан Элча муха вилхина, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта цуьнан дахар, цуьнан сират, цуьнан гӀиллакхаш, цо вайга дина хила долуш долу весеташ, хаза хӀора дийнахь охьа а хууш, хӀора буьйсанна охьа а хууш, хаза хьайн доьзал царна бохк бе. Иза кегий болчу хенахь ахь царна дийцина хила долуш долу и дийцараш, церан коьртачохь соцуш ду уьш, цкъа а царна дицлур долуш дац уьш, хӀунда аьлча жималлехь ахь дийцина хила долуш долу хӀума иза беранна тӀулг тӀе яздина санна долу дела. ТӀаккха цхьа хан ер ю, хьо къанлур ву, хьо лийр ву хьо. Юха иза а, хьо санна воккха а хилла, шайн доьзалш а боцуш дӀахӀуттур ву иза. ТӀаккха цо дуьйцур ду: «Сан дас цхьана замангахь иштта дийцина дара суна дийцар», бохуша, юха хьуна доӀанаш а деш, шен бераш хьуна доӀанаш а дойтуш, лаьттар ву хьо. Хьан цӀе йовр яц тӀаккха, нагахь санна и доьзал ахь ийман чохь кхиа бахьара. Дийца шорта хаза дийцарш ду. Дуьйцучу хенахь хаза бух болуша долу дийцарш дийца деза царна. Оцуьнан царний, оцу пайхамаршийн дийцарш дийцарций Далла тӀе бох била безар, Дела цхьаъ вар, Дела воцчунна Ӏибадат дан ца магар, иштта Делах кхерар, Дела везар, берриге белхаша, дийцарш царний Делаца йолуш йолу ойла тарло церан тӀаккха. ТӀаьххьара хьахдо вай, иза хӀун ду хьуна аьлча, оцу беранна ницкъ ца кхочуш хила долуш долу хӀума цунна тӀе ца дилар. Луъург де, хӀара де аьлла, и чехош, иза, тӀаккха цунна ницкъ ца кхочуш хила долуш долу, цунна ницкъ беш хила долуш долу хӀума цунна тӀе ца дилар, иза чӀогӀа дика дац иза. Цунна ницкъ ца кхаьчча, юха цунна ца дан делча, тӀаккха цунна бехк баха воллу хьо цунна. Бехк ма баха, цунна хӀун ницкъ бу хьажий, цунна хӀун далур ду хьажий, цунна хӀун чекхдаккхалур ду хьажий, иза дайта цуьнга. ТӀаккха ахь аьлларг динарг хуьлу иза, хьуна а тӀаккха цунах там хуьлу, амма ахь цунна ницкъ ца кхочург ахь цуьнга дайча, цуьнан и далур доций хьайна а хаьа, ахь цунна цхьа бох тӀебилличи, тӀаккха ахь цунна гӀовгӀа йийр ю, ахь цунна хьайх безам боккхур бу ахь, я цунна чов йийр ю ахь, чам бойур бу ахь. Цундела цунна хӀун ницкъ бу хьажий, цунна хӀун далур ду хьажий, и бен цунна тӀе ца диллар. Иштта и солониг ду хьуна, и доьзал хьанал долуш долу даьхнин царна хьалакхио, чӀогӀа коьрта ду иза. И доьзал, иза уьш буьйсанна тоьуш, царна тӀехь когахь хилчахьана тоьуш, хьарам хьанал ца къестош, тӀаьхьа де ма леладе. ХӀан-хӀа, ийман чохь, нагахь санна хьайн доьзал ийман чохь хьайна безахь, хьайн доьзална хьанал дерг бен ма даадойла хьан. Хьарам долуш долу даьхни церан кийра ма дохуьйтойла хьан. Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, Хьасан Ӏелин кӀант, Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йоӀ ФатӀиматин кӀант Хьасана, царна сагӀана, бусалбачу нахана сагӀана дӀаекъа аьлла, хьаяийтина хилла йолуш хурманаш, хӀара бер ма ду, оха катоьхна цхьа хурма хьаэцна хиллера, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сиха катоьхна, охьатаса иза аьлла, цуьнан багара охьаяьккхина, цуьнга охьатасийтина, цо элира боху: «ХӀай сан кӀант», аьлла, «хӀай сан жима кӀант», аьлла, вайна сагӀана елла хилла йолуш хӀума яа мегаш ма яц аьлла хиллера цо. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан доьзалшна юкъара сагӀина елла хилла йолуш хӀума яа мегаш ца хилла. Цундела хьанал долуш долу даьхни, хьанал долуш дерг даадар, хьарам долуш долчу шен доьзалхо ларван веза, итталгӀаниг хӀун ду хьуна аьлча, и доьзал Ӏибадатан тӀехь хьалакхиабар, ламазан хьалагӀеттабар къа ма хета. Ламазан, Ӏуьйра ламазан хьалагӀатто къа ма хета. ХьалагӀатта веза, цуьнан хӀумма а хир дац хьуна. И акхавер вац хьуна, цуьнан могушалла а галъер яц хьуна. Муххале а, и Ӏуьйра ламазан ахь гӀатта а вина, цуьнга и ламаз дайтичи, цуьнан беркат хир ду хьуна. Могушаллиций беркат хир ду хьуна цуьнан. СинпаргӀат хиларций беркат хир ду хьуна цуьнан. Делаца йолуш йолу юкъаметтиг талур ю хьуна цуьнан. Дуьне а, эхартахь а декъала хир ву хьуна иза. ГӀатта веза, вала веза, вига иза, хьайца хьайна тӀаьхьа а хӀоттаве, маьждигашка лела веза, дика вонe лела веза. Оцу хӀуманна тӀехь Далла Ӏибадат дарна тӀехь кхоаво бохуш долу дош долу хӀума дас, нанас хилийта мегар дац. Кхийтира вай? Сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна массо а дикачу белхашка. Асхьабаша, цара шайн доьзалша, кегий болуш дуьйна, марханаш кхабуьйтуш, цаьрга тахӀажжуд ламазаш дан шайн улле дӀахӀиттош, шайца баккхий асхьабаш гуллуш и гуламе, шайца тӀаьхьа а хӀиттабо иза гуламе буьгуш. Оцу баккхийчу асхьабийн къамелаш царна хазийтархьама, оцу мажлис беркат царна хазийтархьама, Ӏилма дӀаӀамош хила йолуш йолу меттигаш йолчуьнга, цига шайн доьзалш дӀабуьгуш, шайн тӀаьхьа а хӀиттабо лелош хиллера цара, къонахоша юккъехула хьийзош бу цара шайн доьзалш. ХӀунда къонахоша юккъе хьалакхуьуш ву иза, тӀаккха цунах хир волу дела къонах. Сийлахьчу АллахӀ Дала вай доьзалш вайн беркате бойла. Сийлахьчу АллахӀ Дала вай доьзалш Къуръан тӀехь, суннат тӀехь хьалакхуьуо, оцу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, бусалба вежарий. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.